Witam serdecznie. Nazywam się Alicja Serkowska. Jestem mieszkanką Kartuz i od niemalże 30 lat maluję kaszubskie, ludowe obrazy na szkle. Jest to bardzo stara, a zarazem bardzo cenna technika malarska, która zaistniała w momencie, kiedy pojawiły się na świecie huty szkła, a jej największy rozkwit przypada na rok 1860. Wówczas na odpadach szklanych malarze zaczęli malować swoje obrazy. Początkowo malowali sceny rodzajowe, krajobrazy, sceny biblijne, a nawet portrety. I bogate mieszczaństwo chętnie zakupowało te obrazy i wieszało w swoich mieszkaniach. Zdobiły one pięknie wnętrza. Po pewnym czasie moda się zmieniła i obrazy przestały się sprzedawać. Wobec tego artyści wymyślili nowy sposób malowania i poszukali nowego odbiorcy. Zaczęto malować obrazy sakralne i te obrazy przyjęły się po prostu w domach mieszczańskich. Malowano obrazy w Niemczech, Francji, Hiszpanii, Alzacji, Lotaryngii, na Węgrzech, w Rumunii. Docierały one w różne zakątki krajów. Roznosili je obwoźni sprzedawcy zwani Węgrami i dotarli oni również na Kaszuby. Tu również te obrazy się bardzo spodobały. Ludzie zaczęli je kupować i wieszać w swoich domach. Bogaty gospodarz potrafił zakupić i powiesić w domu 50 obrazów. Były to obrazy, które miały w swoim wyglądzie postaci święte, patronów świętych i miały one zdobić mieszkanie, a jednocześnie były obiektem kultu. Święta Barbara i święta Agata zapewniały dobrą śmierć. Święty Florian chronił przed pożarem, święta Rozalia chroniła przed chorobami. Przed obrazem świętego Antoniego żegnano rybaków wypływających w morze, żeby szczęśliwie wrócili z bogatym połowem. Kaszubi tak spędzali przy tych obrazach cały rok obrzędowy. Nie wszyscy jednak mogli pozwolić sobie na zakupienie obrazów, więc Kaszubi zaczęli malować samodzielnie i wypracowali taki kanon, który był tylko dla nich rozpoznawalny. Jeden od drugiego się uczył, odpatrywał i tak powstały obrazy kaszubskie. Te obrazy z czasem też zdjęto ze ścian i zawieszano inne ozdoby i te obrazy gdzieś odkładano, chowano, ale zaopiekowali się nimi małżeństwo Izydor i Teodora Gulgowscy, którzy założyli skansen we Wdzydzach i zgromadzili w jednej z chat właśnie dużą ilość obrazów kaszubskich. Tu można było je dalej podziwiać, ale zdarzył się wypadek, nieszczęście. W 1932 roku w skansenie wybuchł pożar i wszystkie obrazy uległy zniszczeniu. Także mamy taki mały zbiór obrazów oryginalnych, które mogę tutaj pokazać, a te oryginały znajdują się w Muzeum Kaszubskim imieniem Franciszka Tredera w Kartuzach. Jest to obraz Święty Mateusz, Pan Jezus, Ecce Mater, Święta Barbara. Zrekonstruowane obrazy z opisów Bożeny Stelmachowskiej, Aleksandra Błachowskiego, Izydora Gulkowskiego i Tadeusza Seweryna możemy obejrzeć poniżej. Jest to Święty Ignacy, Pan Jezus na krzyżu, Matka Boska Bolesna, Święta Rozalia, podmalówka do obrazu Matki Boskiej Bolesnej oraz Opatrzność Boża. Spoglądając na te obrazy, można przeanalizować kanon, jaki przyjęli sobie Kaszubi do malowania swoich prac. I tu widać, że nie zawsze artysta malował postać świętą własną ręką. Można było i podklejano właśnie obrazki liturgiczne, zakupowane w zakonach, ponieważ uważali, że mają większą moc. Można było zamiast obrazka podkleić drzeworyt, ewentualnie go też podkolorować. Dopiero w późniejszym czasie malarze zaczęli malować postać świętą, ale były to proste, lapidarne rysunki, ponieważ obrazy wisiały wysoko, więc szczegółów nie było można zauważyć. Więc wystarczał ten symboliczny obraz świętego. Kaszubi przyjęli dla siebie swoją określoną stylizację motywów roślinnych naokoło postaci świętej. Malowali albo malaturę okalającą postać świętą, albo rozbudowaną w górnej części, w dolnej trochę skromniejszą. Malatura mogła wystawać spod postaci świętej, albo też wychodzić jakby z 4 rogów obrazu. Stosowano kolory bardzo żywe, bardzo barwne, jaskrawe, od żółci przez czerwień po brązy. Dużo zieleni używano. Do dekorowania robiono czarną albo białą kropkę, kreskę, załamania szat też zaznaczano białą bądź czarną kreską, ponieważ nie cieniowano farby, tylko malowano dużymi, wyrazistymi plamami.
Obraz zawsze był kolorowy, jaskrawy, nawet jak była bardzo smutna scena, Pan Jezus na krzyżu, była otoczona bardzo wesołą malaturą. Obrazy te były pomalowane z przeciwnej strony na jeden kolor, zawsze zwykle jasny, ponieważ w chatach kaszubskich było ciemno. Zamiast szyb w oknach były błony zwierzęce, wobec tego docierało tam mało światła, a obrazy, które wisiały wysoko przy suficie na drugiej stronie drzwi wejściowych, w momencie kiedy otwierało się drzwi, do chaty wpadało tyle światła i obrazy odbijały światła, a jednocześnie bardzo dekorowały izby kaszubskie. Do kompozycji roślinnej, która otaczała postać świętą, Kaszubi wykorzystywali motywy tulipana, różne jego stylizacje, różne stylizacje róży w taki sposób, a także granat. Owoc granatu też był bardzo chętnie malowany przez Kaszubów. Wiedzę na temat malarstwa czerpałam z opracowań badaczy. I tak, korzystałam z książki Ludowe malarstwo na szkle Józefa Grabowskiego. Sztuka ludowa Kaszubów, w której o malarstwie pisał dr Aleksander Błachowski. Z opracowania wydanego przez Muzeum Etnograficzne w Toruniu Kaszubskie ludowe malarstwo na szkle, które też opracował dr Aleksander Błachowski. I to wydanie miało pomagać w prowadzeniu warsztatów malowania na szkle, żeby nauczyć nauczycieli, żeby potem przekazywali swoją wiedzę dzieciom i młodzieży. Jeszcze jedną książkę napisał Aleksander Błachowski, Malarstwo na szkle, i to jest najpiękniejsza publikacja, jaką do tej pory widziałam. Zawiera bardzo dużo wiedzy na temat tego. Moje malowanie i ta wiedza, którą zaczerpnęłam z tych publikacji, doprowadziła mnie do tego, że napisałam pracę dyplomową na zakończenie studiów na Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. Jest to o malowaniu na szkle. Bardzo się cieszę z tego, bo tak wysoko zaniosłam i rozpowszechniłam wiedzę o kaszubskim malarstwie na szkle. Znajduje się to w Bibliotece Akademii Sztuk Pięknych. A teraz przejdźmy do malowania obrazów. A żeby rozpocząć na malowanie obrazu, musimy się zaopatrzyć w rzeczy, które będą nam do tego potrzebne. Ja używam farb olejnych, takich jak artyści używają do malowania na płótnie. Potrzebne są też markery do szkła, czarny, srebrny, złoty, taki, który daje ozdoby złote. Potrzebny jest marker do opisywania płyt CD, ołówek, jakiś żyletka albo skalpelik do wydrapywania ewentualnie niepotrzebnie położonej farby, patyczki do czyszczenia. Do rozrabiania farb używam właśnie takich pojemniczków, które są pozostałością po podgrzewaczach, wyczyszczone, później służą mi do malowania. Oczywiście potrzebne będą pędzelki, bardzo cieniutki, trochę szerszy i do malowania tła jeszcze grubszy. Używam też farb, które zakupuję w sklepie. Jest to emalia, którą malujemy po prostu niektóre elementy do zdobienia. Używam czerwonej, żółtej i czarnej. Używam do zdobień złotych i srebrnych farby, które kupuję i są dekoracyjne. Można je wykorzystywać również do napisów na pomnikach. Do rozpuszczania, rozrzedzania farby i przyspieszania schnięcia używam sykatywy, rozpuszczalnika bezzapachowego do farb olejnych, jakąś łyżeczkę, żeby pobrać sobie farbę, ręcznik papierowy, kartki czyste do namalowania szkicu i koszulki, których używa się do akt. Żeby się przygotować dobrze, trzeba przemyśleć, co się chce namalować, i wtedy przystępujemy do przygotowania sobie szkicu. Ja wymyśliłam, że namaluję malaturę okalającą postać świętą, wychodzącą spod tej postaci. Do tego przygotowałam ołówek, no i zabieram się właśnie do szkicowania. W górnej części będzie kwiat róży. Tu na przykład tulipany.
Żeby zrobić symetryczny, ładny rysunek z dwóch stron, kartkę papieru należy złożyć na połowę, potem tą kartkę umieścić na szybie, podświetlić i odrysować szkic z drugiej strony. Wtedy otrzymamy bardzo precyzyjny rysunek symetryczny. Ja przygotowałam sobie wcześniej ten szkic i taki szkic będę podkładała pod szybę. Przygotowałam szybę, która musi być bardzo dokładnie umyta detergentem. Najlepiej do tego użyć płynu do mycia naczyń. Kładę tą szybę umytą, czystą na kartkę ze szkicem i odwzorowuję szkic. Najlepiej markerem do szkła. Można do tego użyć też markera do płyt CD albo pędzelka z czarną farbą. Mnie się bardzo wygodnie maluje ten kontur właśnie w taki sposób. Trzeba pamiętać, żeby w tym momencie już nie dotykać szyby palcami. Szyba musi być odtłuszczona po to, żeby bardzo dobrze do niej przylegała farba. W przeciwnym wypadku farba by się odklejała i niszczyłoby to efekt naszej pracy. Z wielkim spokojem trzeba to w taki sposób odrysować. Oczywiście przygotowałam już gotową taflę z odwzorowanym szkicem, więc to odłożę. I tak wygląda ten szkic po namalowaniu. Szybę kładę już bez szkicu i biorę marker złotej farby do tego, żeby przygotować wszystkie zdobienia, o których wcześniej mówiłam. Są to żyłki kwiatów w listkach, refleksy świetlne, kropeczki w łodyżkach, jakieś dekoracyjne kropeczki też w samych kwiatkach. Te rozblaski będą pięknie dekorowały i dawały szlachetności i błysku. Można też tutaj sobie wymyślić dekoracje w postaci tak zwanych esów, floresów, jakby to artyści określili. Pokażę teraz już gotowy. Proszę bardzo. Tak wygląda namalowany kontur razem z dekoracją złotą. Następnie przechodzimy do malowania i tutaj już jest troszkę większa zabawa, większe utrudnienie, ale pokażę to na tej zasadzie, że biorę taką farbę, jak mówiłam, zakupioną ze sklepu, olejną, otwieram i za pomocą łyżeczki nabieram. Tą farbę używam dlatego, że ona powoduje lepszy wygląd pracy. Farba nie prześwituje i bardzo ładnie przylega do szkła. Żeby mi szybciej wysychała i żebym miała konsystencję odpowiednią do nakładania na szkło, żeby to pięknie się tutaj rozlewało, dodaję właśnie sykatywy i mieszam. Mogę wykorzystać ten kolor właśnie do namalowania już pewnych kwiatków, ale później na tej bazie w kolejnym moim podejściu będę malowała następny element. Jest to sprawa bardzo precyzyjna. Trzeba uważać, żeby nie powychodzić za kontur, który trochę pomaga. Ja właśnie chwytam szybę z jednej strony pod spodem i wtedy mogę bardzo dokładnie kontrolować kładzenie farby, czy ona bardzo dobrze przylega do konturu, czy są jakieś prześwity. Chodzi o to, żeby uniknąć prześwitów, bo one będą później widoczne. Jak wiemy, maluję na jednej stronie szyby, a drugą stronę ogląda się. Więc ważna jest ta czynność.
Żeby uzyskać następny kolor, dodaję pigmentu z innej farby, na przykład żółtej, żeby uzyskać kolor pomarańczowy. Oczywiście znowu mieszam. I tak troszkę jaśniejszym kolorem będę malowała różę. W taki sposób postępujemy z każdym następnym kolorem, aż namalujemy wszystkie elementy łącznie z liśćmi i wszystkie kwiatki będą już namalowane. Na tym etapie musimy dokończyć ten cały rysunek. Skorzystam z ręczniczka, bo wiadomo, że ręce się zabrudziły, a szyba musi być bardzo czysta. Ten efekt końcowy za chwileczkę pokażę. Tak, musimy chwytać szybę, żeby jej nie dotykać z tej prawej strony, ponieważ wszystko jest mokre, ale takim zgrabnym ruchem możemy to po prostu wszystko poprzenosić. Teraz pokażę, jak wygląda efekt po naniesieniu wszystkich kolorów, a więc tak wygląda z lewej strony, a tak wygląda obrazek z prawej strony. Dopiero teraz widać szczegóły, kontury i wszystkie inne rzeczy. Ponieważ postanowiłam, że nie będę malowała postaci świętej w środku, tylko podkleję obrazek i to będzie wizerunek świętego Sebastiana, więc teraz muszę zamalować tło. Żeby namalować, trzeba przygotować farbę. Jak już mówiłam, będzie to jasne tło, ponieważ tak malowano na Kaszubach. Te obrazy miały dekorować wnętrze oraz bardzo je rozświetlać. Wobec tego używam jasnego koloru, czyli tym razem farby białej i złamię ten kolor leciutką poświatą żółci, żeby wyszedł mi jaśniusieńki krem. Trzeba to robić ostrożnie, bo farba brudzi, zostawia brzydkie ślady. Nie chciałabym popsuć sobie efektu. Dodałam znowu troszkę pigmentu żółtego z żółtej farby olejnej artystycznej. Troszkę dodam sykatywy, żeby przyspieszyć schnięcie i spowodować, że farba będzie się dobrze rozlewała. Po wymieszaniu zamaluję tło. Na pędzu się coś tam zgromadziło. Trzeba wyczyścić. Przystępujemy do malowania tła ze zwróceniem uwagi, żeby nie pomalować właśnie tego fragmentu, gdzie będziemy podklejać obrazek. Jak wszystko sobie z początku przemyślimy, kolejność odpowiednią i temat, więc to malowanie będzie już wtedy bardziej uproszczone i nie będzie powodowało nam dodatkowych kłopotów myślenia, co dalej. Więc te kolejne czynności trzeba przemyśleć i potem zastosować. Dążymy do doskonałości, więc farbę kładziemy cienką warstwą, żeby dobrze przylegała do szyby i żeby później się nie odklejała, nie pękała, bo będzie to nam psuło obraz. Właśnie wyszłam poza kontur, więc tego muszę to szybko zetrzeć.
Gdyby to już wyschło, musiałabym to wydrapać, a tak po prostu udało mi się to zrobić. Po zamalowaniu tła przystąpię do kolejnej czynności, jaką jest wykańczanie obrazu. I pokazuję po wyschnięciu. Każdą kolejną czynność musimy robić następnego dnia. Wszystkie farby muszą po kolei wysychać. Jak cała część tej pracy dobrze wyschnie, wtedy możemy namalować i wykończyć. Odwracam i przygotowałam, jak mówiłam, wizerunek świętego Sebastiana, który podkleiłam na folię aluminiową, sreberko, które stosowano kiedyś w obrazach. Chciałam, żeby tradycji stało się zadość. Wobec tego zastosowałam taki stopień zdobienia motyw. I przykładam równo ornament, tak żeby było w miarę równo, nie wykrzywiało się. Te fragmenty można będzie później obciąć i tak obraz jest przygotowany do obramowania. Można go zanieść do szklarza, ale można też samodzielnie to zrobić. Chcę pokazać, jak to będzie wyglądało po oprawieniu, jeżeli mi się to w tej chwili uda. Więc muszę to przewrócić. Szybę umieścić w ramce. Nie będę tego kończyła. Z drugiej strony w tej chwili trzeba włożyć tekturkę, przybić gwoździkami i tak wygląda gotowy obraz. Zachęcam do samodzielnego malowania i próbowania swoich sił. Ja zastosowałam farby olejne do mojego malowania, ale można też użyć farb akrylowych, jeżeli ktoś dopiero zaczyna, się uczy. Wtedy proces wykonania tego obrazu będzie dużo szybszy. Farby akrylowe wysychają niemalże pod ręką i jak się cały dzień poświęci, to na pewno obraz się namaluje od początku do końca. I będzie on równie trwały, ale może nie tak bardzo trwały jak wykonany farbami olejnymi. Ramki do obrazów kaszubskich stosowano takie jak widać, ciemne, orzechowe, bejcowane, bez szczególnych zdobień i są one mniej więcej 2-3 cm. Tutaj zastosowałam troszkę węższą, ale jak widać z tyłu na moich obrazach są to też troszeczkę szersze. Minimalne zdobienia, bardzo mało, nie daje się ich dużo, to tylko dlatego, żeby zachować tą starą kaszubską tradycję. Jesteśmy w Kaszubskim Uniwersytecie Ludowym w Wieżycy. Tu pierwszy raz zetknęłam się z kaszubskim ludowym malarstwem na szkle. Spotkałam panią Annę Basman-Detloff, siedzącą przy stoliku i malującą obraz Pana Jezusa na krzyżu. Zauroczyłam się tym widokiem oraz dziełem i tak zostało mi do dzisiaj. Później uczestniczyłam w warsztatach malowania na szkle, które prowadził tu dr Aleksander Błachowski, etnograf z Torunia. To on przekazał uczestnikom bogatą, historyczną wiedzę o dokonaniach naszych przodków i wskazał na religijny i dekoracyjny charakter tych prac. W Kulu nadal co jakiś czas odbywają się warsztaty malarstwa na szkle oraz plenery artystyczne, podczas których powstają nowe kaszubskie obrazy. Dzięki temu zgromadzono tu duży zbiór prac. Część z nich wisi na ścianach jako stała ekspozycja i można ją oglądać. Widzimy tu obrazy namalowane przeze mnie, panią Annę Basman-Detloff, Józefa Chełmowskiego, Edmunda Zielińskiego, Wojciecha Lesińskiego, Bogumiła Kuźmińskiego, Halinę Krajnik-Kostka, Reginę Białk oraz Zygmunta Kędzierskiego. Przyjeżdżając tu, można to wszystko obejrzeć na żywo, a Kaszubski Uniwersytet Ludowy w Wieżycy trzeba uznać za wielkiego mecenasa kultury i sztuki naszych przodków. Mam nadzieję, że dzięki naszym działaniom ta sztuka znajdzie nowych kontynuatorów i na dobre zagości w naszych domach.